loc alwak odwogi i Uganda. Wek ngat acel acel oyer pati ma iye mito. Kany dano orubbe, kodi nongo NUP bene tye, FDC tye, NRM tye, DP tye. Dano myero obed ka ma igi myero obed iye. Bedo calo dini, jo mogo lego i ceng abic, jo mogo lego i ceng abicel, jo mogo lego i ceng cabit. Dong ka inongo ngat mo tye ka mako wot me cito alega i ceng abic, pe genge yo ni en pe pe niang. Meno niyene eno oweko iye pe obedo yom i kare ma lacung acel obino kany ni emito lok ki dano ci dok ebedo apwodone dok. Ka ngat moni tamme pe niangi, wek en ocati, dano aye okwer. Bedo calo cuk. Won kom me cuk pe romo juka ki jamina i doggola. Won kom me cuk teke an aculo cente ma mitte me donyo i cuk, myero oye an adony, luwil aye okwer jamina. Ento en pe romo genga. Eno-ni en aye kilwongo ni loc alwak. Pi meno, kwenana ma pire tek botwu obed agonya. Ngat mo pe obwowu, kono dano poko tyene, kono dano poko kayo, kono dano poko ngo. Polle mere angeyo ni wabedo kotea. Ento ni pe balo gin mo. Gwok pe adi wiwu kit ma gitidi mo. Acel i Parliament madit me Uganda i nino me acel me cako lok, an aye acako lok ki lutino acoli weng ma i Parliament. Dok lokka omedo ki tito Parliament jani pe obedo lok ma yobo yobo, obedo lok matek adada ma an wiya tek me wot i gulu kany. Pien ka icito ineno rekod pa Acholi i gulu kany, wabedo namba adek ki palament me apar. Dong nicakke ma ceng ca kikwalo piwa, man aloko labongo lworo pien kikwalo akwala. Wan oling nitik, wadugwe, wadugwe, walungo myero wagam kwer ki botwu dok aye. Wek wadok cen ka tenyo kori ma pe gicobo, pien an atenyo kori angwen mapatpat ma myero gicobi. Dok bene iye obedo yom ni i kin kori mukene ma an acobo, cik ma loyo lok kom cuk i cato mwaka 92 wane waroco. Wane waroco. Dong gin ma pire tek kany, atamo lok ma myero wan odok iye koni, Minista bilutune lok me Ento gin ma myero wun wunge ni an macalo latin mogo ma pe niang dong, tero dwon lwak tye gin ma an atwero. Pien ngecca i gin me dongo lobo wan dong obedo i gin. Dok pe tye wang mo ma kit ki pelo nining wan olworo.